Shalom. Parhalado, pasahaton, selamat hari Minggu, sude ruas namandohoti par mingguanon. Martuama akka naro di bagasan Tuhani, mingguta sadarion, ima namargoar, minggu pasaplopaton dung trinitatis. Topik mingguta sadarion, di halo mohon Jahobado hamu mulak ni parjahat. Tapujima debata di bagasan las ni roha, taendehon ma sombaok puho o Yesus. Hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, na tumopa langit dohot tanoon. Amin. Halo mohon Jahoba, jadi lehonon nama Tuho na pinangido ni roham. Pasahat ma dalanmu tu Jahoba, jala haposi ibana. Asa ibana paturehon, pahohom maroham maradopon Jahoba, jala ibana paimaima. Saimar haposan tu Jahoba maho, jala ulahon nadenggan. Ai holong do rohani Jahoba mida uhum, jala dang tagamon tadi konon na akka naniasianna. Haleluya. Haleluya.
Yang Mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan jala para siroha nasu murung. Dipangidoroham naing mangulu jala martua hami sogut. Nungaragam dalan nadi baiko manungguli rohanami. Asa hutanda hami hatwaun sogut. Dibaheni paserep hami nuaing rohanami mangido siakko. Sailehon ma tondimna badia itu hami. Asa porsea hami diholong ni roham di hami. Sai hutanyuk kami ma suaram. Nama ngapoi hami ditiki para sihaon nuaing. Asa sapang hami tuhanguluan na pinarademi di hami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kuriani tuhata, tatangi honma patik ni debata, ima patik parjolo, sahatu patik paupaton. Patik parjolo, audo jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au, bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu, jaladang jadi sumanonmu, manang aha na di banua gijang, dohot na di banua tongaon, ro na di bagasan aik na di torun di tano, ia tungga besi sombaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yang goso ture dalanna, aihona uhumna dosogot, aka namar sineang ni goarna. Patik paupaton. Ingot hamuma pabadiahon ari minggui. Dinano ono marima ulahamu nasa siulonmu. Alai anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jehovah debatam doi. Dang jadi homangula anggo nasa dari i manang anakmu pe manang borum, manang naposom lailai, manang naposom boru-boru. Ro dipinahanmu, ro dipangisi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dinaono marido, ditopa debata, langit, dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina. Dungi, maradian do ibana, di ari papituhoni. Dibaheni do ubahen na dipasu-pasu debata ari paradian nai jala di parbadiai. Itu sahatna atong rap mangido gogo mahita sian tuhata lau mangulahon na hombar tupatik nai. Ale Tuhan debata sai pargogo imahami mangulahon na hombar tupatik ni. Amin. Now
dana huhalongi hami, tapauduk, jala tapaserep ma rohata diadupan ni debata, tatopoti ma dosata, martangi yang mahita. Ale Tuhan debata, pargogo naso hatu dosan jala ama para siroha. Dang lomo roham midahamatean ni pardosa, mulak manihan parjahati tumadikon dalanna, asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Alanii ubayen pangido hami, say sudati ma toru-toru, asa unang mangonai betu hami. Say sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Say pargogoi mahami, asa margogo hami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kabegema hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah. Tung na solomo dorohaku mida hamatean ni parjahat. Nalomo dorohaku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna asa mangulu ibana. Asa ngapon ma di debata na digijang. Amin.
Tunatara buldoro hakinon Diha holong itu haku awon Godang basana dilehon tuan Tungau marga holong nadia Lasro haki holong Yesusi Yesus diam, Yesus diam, Lasro haki holong Yesusi, totong diam, diam. Tuna jojot marsak rohanai, ala dosaku nasai godangi tunggu topoti sude dosaki ias doa di banoi udari las rohaki holong Yesusi Yesus diam Yesus diam las rohaki holong Yesusi totong diam diam Tajahama turpuk epistel hatani debata songon patujoloni jamita nanaing si begeota anon ima sian Matius 10 ayat 15 sahatu 20 Matius 10 ayat 15 sahatu 20 tajahama secara responsoria taringot turuhut pamisangon alai molo mardosa donganmi topot jala ajari ibana holan hamu padua molo ditangyoko dapot hodo ibana gabe dongan mumuse alai moloso ditangi honang nasida pabua ma tu nasahuriai moloso ditangi honang huriai etong ma ibana songon parbegu jala si jalobeo akup ni udok ma dihamu molo mardos ni roha manang dua sian hamu ditanoon tumangyakon manang hata diape jaloon muna doi sian damang na di Banua Gijangi ido sahatna martua do akka natumangihon hatani debata jala naupeopsa amen
Tidakon ma haporseotai, songo nahina tindakon idongata saha porseaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mo palangi dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasasadai, imana tidubohoni si Maria, nagabe-gabian sianton di porbadia, andorakso habuan. Dotu hatta, natu maon na bernit, di panguman ni silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang. Natuat tu banua toru dong ditano, namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik ku surgo, lau hundul tu siamun di debata Jahoba, amanai pargogo naso hatu dosani. Sima ibana, pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea, itondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai namandok, mulak mangulu sogot daging ni halak nang mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin.
kabegema tikting namasa di mingguan, laos udut di manon dohot kor lansia. Shalom. Tikting di Huriata di Bagasan Mingguan, Minggu 10 September 2020 tolu. Naparjolo. Guarni Minggu ta sadarion ima Minggu na pa 10 paton dung Trinitatis do tema di halomohon Jehovah do hamulak di parjahat. Napaduahon pertangyangan sektor. Di hari Jumat 15 September 2020 tolu di Patupa Huriata do pertangyangan sektor maringanan di Bagas Garejaon. Turpuk Jamita di Enetsian Sadamusa 50 ayat 15 satro di ayat 20 sada do tema unak kamu makhumi. Atong Riyamahita ro tu pertangyangan ni dipuka masuk pukul 10 sia 30 wib. Napatoluhon Warta Dewan Koinonia A. PA Seksi Remaja di hari Sabtu 16 September 2020 tolu mulai pukul 10 walu wib satu nasidung di Patupa Huriata PA Seksi Remaja ima naniluhon amang situa Jufitri Pakpahan Nats PA di Enetsian Johannes bindu 15 ayat sada 1 ayat 5 pinangido tusude remaja songoni nang pelajar sidi asaria mandohoti acara PAI. B. PA Pasutri di hari Sabtu 16 September 2020 tolu mulai pukul 10 siawib satu nasidung di Patupa Huriata do PA Pasutri doho tema musim refleksi bagi keluarga Johannes 4 ayat sada 1 di ayat 26 ima naniluhon amang guru sojuaon simbolon MTH maringanan di Bagas keluarga T Situmorang inang boru Sihombing alamat keluarga Jalan Gading Walu nomor 845 Pondok Bambu. C. Seksi Paropuan membantu program Seksi Paropuan Distrik Walu DKI Jakarta tahun 2020 tolu di hari Jumat saat di hari Sabtu tanggal 15 saat di tanggal 10 September 2020 tolu di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta do pembekalan BPH SPH SHKBP Distrik Walu DKI Jakarta maringanan di Kinasi Resort and Conference. Borhatdo mewakili Huriata Ima BPH SPH KBP Pondok Bambu. Ketua Sekretaris Dohot Bendahara. Napaupaton Warta Dewan Marturia Seksi Musik. Pembantu program Seksi Musik tahun 2020 tolu maka di hari Minggu tanggal 10 September 2020 tolu mulai pukul 12.30 wib satu nasidung di Patupa sesi musik do pertemuan song leader dengan agenda evaluasi dohot pelatihan song leader ima naniluhon saudari Eva Boru Manulang pinangido tusude anggota song leader di Huriata asa wajib hadir di acara pelatihan ini. Napalimahon Warta Dewan Diakonia Komisi Beasiswa di Mingguta Sadarion tanggal 10 September 2020 tolu pukul siawib satu pukul 10 wib manang dung sidung parmingguan pukul pitu wib nasogot nunga di pasahat Komisi Beasiswa ni Huriata tu 25 halak ruas ni Huriata namanjalo beasiswa godangna 12.100.000 rupiah. Beasiswa di pasahat tu 5 halak siswa SD, sahalak siswa SMP, 10 halak siswa SMA SMK,
dohot sia halak mahasiswa perguruan tinggi. Mauleate matu sude ruas ni huriata na toktong rade mengurupi keuangan komisi beasiswa ni huriata. Saya di pasu-pasu tuhatama ganuk na niulani tangan muna. Na paunopkon, pelean tujolo, pembartu haputuson sermon parhalado di hari Kamis tanggal 7 September 2020 tentang surat preses distrik Pitu Samosir ima mangido pangurupion tuhriata. Maka di hari Minggu tanggal 10 Pitu September 2020 papungu pelean tujolo dohita ima tuha perluan pembangunan sada unit gedung kantor PAUD Oberhausen atau tapasahat mai dung sidung jamita. Na papituhon ruas namar sahit di bagasan parsahiton do ruas ni huriata sada inang Nyonya Dewi Boru Simorangkir nungamulak tujabu dung piga hari dirawat di RSCM ruas sektor tolu wik 12. 2. Inang Nyonya Pasaribu Boru Sinurat nungamulak tujabu dung piga hari dirawat di rumah sakit Yadika ruas sektor tolu wik 10. Tolu Uli Marini Marbun Naposogulung nungamulak tujabu dung piga hari dirawat di rumah sakit Hermina Jatinegara ruas sektor 4 wik 14. Taboan ma di bagasan tangyakta asa tumibu hipas di hilala roha nasida. Napawaluhon warta parhepengon. Pelean tuhuria godangna 10 juta 100.183 rupiah. Pelean tu pusat godangna 15 juta 738.525 rupiah. Pelean tu desa godangna 3 juta 587.200 rupiah. Pelean transitori godangna 1.450.000 rupiah. Pugu masude godangna 30 juta 878.108 rupiah. Songonima tikting di huriata di bagasan mingguon saya di pasu-pasu tuhata masude pakkobasion dohot pedani bayan sangap dohot guarni tuhata.
Kapujima Tuhata Marhite buku ende nomor 173 laos tapasahatma peleata di bagasan las niroha. Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti ati-ati dohot pikiranmu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horasma dihita saluhutna tapai hutihut ma suara ni di bata turpuk jamita di minggutta sadarion imana tersurat di buku ni panurang Hesekil bidu tolu mamukama sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada panurang Hesekil bidu tolu mamuka sian ayat pitu sahat rodi ayat 10 sada. Iyaho ali anak ni jolmah nunga hupabakit ho
bahen parjaga di pinoparni Israel. Ia dong hata nang busada di begiho sian pamangaku ikon si pasingotot mudoi tunasiga sianau muluau madok tuhalak parjahat ikom mate doho ali parjahat hape dang marbuah-buaho palubba alak parjahati tumudalhon dalan nainian mate dunian parjahati di bagasan hajahatonna alai anggo mudarna siat tangammu do tunggoku alai anggo di palubbaho do halak parjahati tumudalhon dalan nainian asa mulak sianinian ape dangolo ibana mulak tumadikon dalan nai mate di bagasan hajahaton nama ibana alayang goho madua doho sam di bahen ho di baheni ho ale anak ni jolma dok ma tu pinopar ni Israel iya hata-hata muna songonoddo molo naung manginona pangalaw siyon nami dohot dosa nami tuhami pola tung madati hami binahen ni bihama pabahen na mangulu dope hami dogma tunasida songon sitong na mangulu au ninna Tuhan Jehovah tungna solo modorohaku mida amatian ni halak parjahati soikon mida amumulak ni parjahati tumadikon dalan nainian asa mangulu ibana atong say mulak mahamu tumadikon dalan muna akka najahati boasa tung tagunan mate hamu ali tinoparni Israel ido yanggo sahatna hamu akadungan nahinaholongan di bagasan goarni Tuhatta Yesus Kristus bila kita mengetahui dan mungkin melihat ada teman kita yang jatuh ke dalam dosa. Bagaimana sikap kita? Ketika ada teman kita yang jatuh ke dalam dosa, bagaimana sikap kita terhadap dia? Dia dona taulahun, mulu adong dongatai nabadadu tu bagasad dosa. Mungkira adong alusian kita amang padita nami gampang-gampang susah. Mungkin adong sian kita nama dok songoni. Molo tabiring dong atai madamu tu bagasad dosa. Songo dia do sikapta. Ramadok sian kita gampang-gampang susah amang pendeta. Seperti cerita ini, ibu bapa dan saudara-saudaraku yang kekasih, adong mak sada halak na paingot tondongan na kawan ninna dongan na saulaw dadaholan dongan na saulaw alai tongdo dongan na sahuria. Maaf teman, saya bukan mau campur soal urusanmu, tetapi saya melihat jalanmu melakukan tugas di kantor ini sudah melenceng dari jalan Tuhan. Ima pengamatan pameringan ni sadadunganna tudunganna saulaun dadahola dunganna saulaun alai sahuria musina sida alaya hama halus niamat tahun urusammu mau urus unang urusi naso urusammu. Kamu sirik ya melihat saya, keberadaan saya pada saat ini begini sekarang ini. Saya kaya sekarang ini. Kok kamu sirik?
urusanmu lah urus, jangan urusan orang lain yang kamu urus. Imalus niamatai ati nang pe donga saulaun na ibana, donga sauliana ibana, alayala di pamanak ulaun nai nunga manipang siadalan di mata di paingot ibana, alay ima nagabe alusna. Alay hamwa kadongan 3 bulan berikutnya toho matong Roma polisi manaku amat tahun ala nunga disalahun ibana jabatanna. Kita sering disalahkan bila kita menegur dan mengingatkan orang lain. Idorau bain gudang waengon hamwa kadongan bersikap cuek dohonot tadi. Tidak mau menegur orang lain lagi ketika dia berbuat dosa. Tidak mau menegur orang lain lagi ketika dia melakukan kesalahan-kesalahan. Gudang Dora nama doksian kita, udah lamang pendeta, ngapain urus orang lain? Urusan kita juga banyak kok. Ngapain peduli dengan orang lain? Apa urusannya dengan dia? Apa urusannya dengan mereka? Lo sadong dungu nama do, kan dia yang berdosa. Dialah itu. Emangnya gue GP? Memangnya gue peduli? Alai hamwa kadongan nahina holongan. Firman Tuhan menyerukan dan mengingatkan Hesekiel dan kita semua apa yang menjadi tugas dan tanggung jawab kita. Didok nakin nagari parjaga do hadiriot tadi. Disingot-singot sian hatan debata sebagai penjaga bagi sesama kita. Termasuk juga kita harus penjaga bagi diri kita. Dakulat halak nasing gabe pangaramuti kita manang parjaga kita. Ala itu diri dasar diri pe gabe parjaga kita. Parjaga lapatanna mamata-matai. Parjaga lapatanna mengintai. Yang terus menerus memperhatikan, yang terus menerus mengamati sesuatu. Idolau ni parjaga. Sebagai penjaga pintu gerbang yang berdiri di atas tembok kota yang tugasnya terutama memberitahukan bila musuh datang atau ada ancaman-ancaman. Tuhan mengingatkan Yeskiel menjadi penjaga. Tugas utamanya adalah untuk memperingatkan umat Israel yang berbuat kejahatan. Asa marubah nian nasida. Asa bertobat nian hadirion nasida. Alai di paingot hatan debata duhita di bagasan bason dada holan tu si Hesekiel di pasahat tau naon alai doho donang tuhita mengingatkan orang untuk bertobat. Bila tidak patal do akibat nahamwa kadungan. Karena dikatakan tadi bila kita tidak mengingatkan orang lain akan dosanya, dia memang akan mati akibat dosanya itu. Tetapi Tuhan akan meminta pertanggungjawaban dari kita. Jadi pertanggungjawaban soal apa? Soal nyawa.
Jalai duduk nakid di ayat 2 lubi yanti. Molo di bagasan bahasa Indonesia didok, aku akan menuntut pertanggungjawaban atas nyawanya daripadamu. Lau sebalik namun saya didokon hamwa kadongan, bila kita mengingatkan dia akan mati, tetapi kita terbebas dari pertanggungjawaban itu. Ketika kita mengingatkan dia, paingotun adonan idok natu hita hamwa kadongan nahina holongan. Setiap kita memiliki hutang kasih kepada orang lain. Setiap kita memiliki hutang kasih kepada orang lain. Setiap kita memiliki tanggung jawab untuk mengasihi orang lain, meluputkan mereka dari dosa. Bila kita mengingatkan mereka, dikatakan tadi kita terbebas. Tetapi bila tidak mengingatkan mereka, maka Tuhan akan meminta pertanggungjawaban nyawa mereka dari kita. Borak naya deh, hama kadongan tanggung jawab ta, molo suta paingot akadongan dia kahahuranganna, dia kelemahan-kelemahanna. Jalai do diduk nakin iya ho ale anak ni jolma. Adonan idok natu hita di bagason bason. Namar lapatan ia punya limitasi. Hadirion ni jolmai punya batasan, hadirion ni jolmai tidak sempurna hajol mau ni. Ia ho ale anak ni jolma. Dan sekaligus juga bukan karena hauliyommu, bukan karena hamaloommu, bukan karena ada hal yang istimewa daripadamu. Saru padoho doho nasing alaihu pillik maho gawe perjaga, upillik maho gawe perjaga, hupillik maho hubabulik maho gawe pasahat tontonakku, pasahat tonakapatikku maradupun bangsa Israel, maradupun bangsa nahupilliti. Audo mamilit ho alai ho anak ni jolma dos doho nasing dangala no muli ho bain nahu pillit dangala nadu menggan parangem ubain nahu pillit alai hu joho laho pasahat tontonakku pasahat ton patikku songoni dotong pajauon ni di mata di tengah-tengah ni bangsa Israel. Dada alani hamalon nasida, haulion nasida, dohot alani hinadenggan ni parange nasida, ubayna dipilih di bata, alai Jehovah do nama milit. Ada otoritas kuasa ni di bata, mamilit si Hesekiel, mamilit hadiriota, mamilit bangsa Israel. Asa gabi pasahat tontonan ni di bata tu bangsoi. Artinya punya limitasi, punya batasan. Walaupun kita katakan hidup kita manusia ini tidak sempurna, tetapi bukan berarti tidak bisa menyampaikan, tidak bisa pasahaton pesan ini di bata. Kalaupun kita ada batas-batasnya kita katakan, tetapi bukan berarti tidak ada kemampuan untuk menyampaikan firman Tuhan. Dangadong kesempatan laho pasahaton teguran-teguran yang keras. Walupe dohonota adong do limitasita. Alai adong do kemampuan di pasahat wita pasingoton, paingoton jala pasahaton hatan debata menegur orang.
yang berbuat dosa, menegur, melarang, mengurai akau ulaun nasudinggan. Imana widahami hamu akadongan na hinaholongan na parjolo sahali. Di papulik debatado hita, di papulik debatado na posona, asa pasahaton tonana, pasahaton uhumna, pasahaton hatigoranna, pasahaton hasitonganna. Kita dipilih dan dipanggil Tuhan. Tugas menegur umat. Asa nasida mulak tudalan nasitong. Jadi leo debatado hamu kadungan na hinaholongan partikian akaparjahati melalui teguran-teguran asa mulak nasida tudalan ni debata. Alai dok nakin tugas ni parjaga ia ho anak ni jolma nunga hu babakit ho gabe parjaga majagahon di bagasan holong. Ido tugas ta majagahon di bagasan holong. Di bagasan holong mahita patol hason patik di debata. Tanggung jawab ta nama cai balga alai taingot mahamu akamanami dohot inanami anakon nami ikon rajumut tadui sada kehormatan ati mulo di pasaha debata hadiriota gabe parjaga etong ma sada kehormatan dui sebab bila Tuhan mau memakai kita, bila Tuhan mau mengizinkan kita untuk menyampaikan firman-Nya, menyampaikan teguran kepada orang lain supaya hidup di dalam kebenaran, sebenarnya kita harus memahaminya dan melihatnya. Itu adalah merupakan suatu tugas kehormatan yang luar biasa. Amin. Amin. Sungun naragudu hita hubire. Kehormatan duyati. Unang gabi cuek kita. Molo songonipi akahata-hata naro. Molo tatagur hadirion di sadahalak di akahasalan-hasalanna. Alai ngomasada tugas kehormatan dui. Tugas yang luar biasa. Tengok ma, bukan tidak bisa Tuhan merubah secara langsung hati. Mulu madebu hadirion ni sadahalak tu bagasan dosa. Dangna sobui di bata paubahun rohani jolma marhiti dirina sendiri. Ada kok kuasa Tuhan, bisa kok. Alai tengok ma ditogihok kita gabi parjaga di. Ditogihok kita. Bukan tidak bisa Tuhan merubah seseorang itu bisa, ada kuasanya. Tetapi Tuhan mengizinkan kita untuk memakai kita. Songon parjaga di keterbatasan nih hajol maut tadi dipakai di bata kita. Mangaromoti donga jol manasing. Imana paduahon hamwa kadongan hati. Tusi mahitan waing diarahon hatan debata dipaingot hatan debata. Pasahaton hatan debata. Patol hason uhum ni debata. Di tonga-tonga ni huria. Madadupon pribadi-pribadi. Ala taida. Sadaulau nabal gadui. Jalaidok nakin di bagasan perpuhon. Molo saudi ulahokoi. Mate do parjahati di bagasan hajahatonna alayang gomudarna siat tangamu do tungguoku. Makanya saya katakan tadi itu tanggung jawab yang besar. Jangan kita tunggu-tunggu jolo sempurna mahadiriyokku untuk menyampaikan itu. Jolo sempurna mahadiriyokku untuk menuntun orang lain kepada hidup yang benar. Jangan kita tunggu-tunggu.
Kaitong dua anak ni Jolmaihi tadi yang belajar untuk sempurna. Masing-masing kita terpanggil untuk belajar untuk sempurna, yang sama-sama mempunyai kelemahan. Saat tertentu saya juga sebagai pendeta bisa jatuh ke dalam dosa. Saat tertentu, walaupun saya pendeta, saya bisa jatuh ke dalam dosa. Saat tertentu saudara juga bisa jatuh ke dalam dosa. Alai di sadatiki boido dohonot tadi, madabu hadiriot tadi bagasan dosa. Alai di bata mangalihun sada tugas di hita, lahomat jagahun asarap hita totong di bagasan ngolu naho Bartolomo ni rohani di bata. Masing-masing kita supaya berjalan di jalan kebenaran yang dari Tuhan. Idoriko na masih paingotak kita. Dia kahaurangan-haurangan, halubian-halubian, tapajamot akadongatai asarap kita di bagasan lomoni rohani di bata. Memang terlihat mudah doa manginangati molo didok di bagason bason paingoton. Sungun namurado dohonon paingot tonon. Tetapi pelaksanaannya sulit. Tidaklah mudah. Jalaidu nakin topik ni minggu tadi halomohot debatado hamumulak ni parjahat. Tuhan menginginkan pertobatan orang fasik. Di halamohon Jehovah do hamumulak ni parjahat. Berarti siani dohonon natu hita di bagasono bason buhado hita manugihon hadirion ni halak parjahati namangulah dosai namangulah nakahahurangan-hahurangani manugihon di bagasan holong. Sotung tadok ngasih kopau uban nahu tolong hadirion ni halakan. Unang tadok dangadong hahurangak uban nahu tolok kalakan. Alai rahmahita madalani dalan lomoni rohani di bata. Masing-masing kita asa sudah kita tolhas Tuhan uluani. Asa sudah kita dapat haluauni. Asa sudah kita dapat haluauni di ujungna. Alai do edetai duati namonangido muse mangaton parbueni hau hanguluani namonangido muse mangaton parbueni hau hanguluani atong dipaingok dohita hamu akadungan na hinaholongan sotung lomoro hatta dihamaguan ni halak nasing ati sotung tahalomoho ni asamago halak nasing alania dakulak kita narikok bongot tu harajau ni di bata. Alai di bagasan holong mahita mangaramoti dongata. Dalam keterbatasan sekalipun. Alai di keterbatasan tai ada keistimewaan yang disampaikan Tuhan kepada kita. Jika Tuhan mengizinkan kita untuk sama-sama menuntun orang lain juga dalam kebenaran. Atong amuaka manami nanami rakmahita rakmasi paingotan rakmahita rakmasi pature-turean di bagasan holong pauli-ulihon songon anak ni jolma nabui madabu tu bagasan dosa naso sikop alai tajagahom madongata asa unang madabu tu bagasan dosa tajagahon dirita ala ido disadatikipe halak nasing boido majaga hita totong asa sudi hita mangolu obartu lomoni rohani debata amin martangi yang mahita mauliate marohanami dihuwali jahuba debata amanami ala di halamu hokodo hamamulak ni parjahati
laos di paingot hodo kami Tuhan. Asa saruha sa pikirak kami di tengah-tengah huriam nang di tengah-tengah keluarga pe. Di tengah-tengah kaulaun pe. Asa masih paingotan kami. Dia kahagaliun nami. Dia kahahurangan nami. Ido tugas pajuon songon parjaga kami di paingot ho. Asimaruham Tuhan. Buhali mahami di bagasan hatauon nasian ho. Ubua kami marhiti tangiang ni huriam di bagasan obason. Dia ka program-program nanaing si hobasan ni huriam di bagasan minggu-mingguon. Patau saluhuna seksi-seksi ni huriam songonima nangaka ruas ni huriam dohot parhaladum mangiyahi dohot mangulahun akan aluminggan asa gabi pasu-pasu pajuwon mo Tuhan di ngulu nami ganuk marsada-sada buat kami tu adupanmu di bagasan obason dia ka ruas ni huriam na di bagasan hagaliun ni pamatang alani akka parsahitun manang naung di bagasan akka pemulihan pe manang na dirawat pe nuaingon di rumah sakit manang di tengah-tengah ni bagas napi manang nasa huaguar kami di bagasan obason manang di dia pihak kadungan nami na di bagasan parsahitoni lehononmu ma Tuhan hama malum ni akka parsahitoni lehononmu ma Tuhan tabani gogo di nasida asa sumuang musi nasida boy mangulahun akka ulahun na pinasaatmu alay secara khusus bonon nami tu adupanmu ina nami nyonya Dewi boru simorangkir songonima nang di boru ni huriam uli marini marbun naung mulak tu tonga-tonga ni bagasna asiroham Tuhan pasu-pasu mah di pemulihan asalam tu sehatna nang tujulan niarion kalau hingot kami mah di bagasan obason inang nyonya pasaribu boru sinurat naung takas mulak totong sian rumah sakit di bagasan pemulihan muaingon pasu-pasu mah hadirionna wingot kami mah dengan nami inang nyonya nababan boru Kutagalung opu Ruben boru wasruhan nami Tuhan say na urupanmu ina nami molope nami nuaing di rumah sakit pasu-pasunmu pakubasion na ke dokter medis na manangani nasida di bagasan obason secara khusus pasahaton nami tu adupanmu ama nami elung manraja manang songod dia pe parsahiton nasida alani faktor usia posruhan nami Tuhan saya totong di bagasan asi dohot holong ni roham amanami nang luas lilu hadirion na Tuhan alay totong ma di pasahat hadirion na takas tu adupanmu dakuboto kami Tuhan manang sadi hari akka pajuonmu di ngulu nami alani akka faktor usia dot alani akka parsahitoni alay posruhan nami Tuhan pasahaton hadirion ni amanami wasi doot holong ni roham gonggong ma amanami di bagasan asi doot holong ni roham lamar tabat tarba musim molo mangidu kami tu adupanmu Tuhan di hayi pasoni songonima di ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon sian minggu 10 September 1 Sabtu 10 September na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon torokna 20 halak sian hodo Tuhan hujalo kami akka gajang niumur nangakahai pasoni wasrohanami di bagasan pasu-pasu nasian hodo pihami lau madalani akka ari di ngolu na pinasahatmi luas ma Tuhan si gajang umur ruas ni huriam na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon pasu-pasuonmu akka na pinikiran ni rohan nasida ulaon dot pakubasion nasida tujulan ni arion asiruham Tuhan hubwa kami saluhut naruas ni huriami sian dagdanak namit medi saat rodilan sia manang di dia pe hami lau mangula akasulau nami di bagasan gugu dohot pangurupion nasian homahami mari di Yesus Kristus martangiak kami tu adupanmu amin mari di mahita laos mardalan ma peliata
Tatangnya kon ma piliata tuadupan di dibata martangiang mahita. Ali dibata amanamina di banua gijang. Kodo haruan ni saluhut silehon-lehon nadinggan. Dona saulibasa na maliutus. Upasahat hamima siyan nanilhon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramuti. Asa huparhasiak kami pilihanon. Pati bulhon harajaunmu. Di tengah-tengah ni huriam doho di portibion. Buhai maruhanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamin na di banua gijang, say pinerbadia maguarmu, say Roma harajaunmu, say saut malumon roham di banua tongon songon na di banua gijang. Lehon matu hami sadarion hangoduan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Unak kami togihon tu pangunjunan, padua mahami sian pangagong. Pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala dipasarohon ma damena tu todim. Amin. Selamat hari Minggu ma dihita salukna oras.